Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic hnamv jienv meih mbuo yietc zungv dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo se yiem longx nyei oc. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, loz-hnyangx jiex liuz, siang-hnyangx daaih taux. Ih hitv yie caux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic mbuo ngaam yiem jienv siang-hnyangx se 2022 nyei hnyangx-daauh. Naaiv se yietc norm qangx, yietc norm ziangh hoc longx haic bun yie caux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo ginv, bun mbuo dingc dongh mbuo ziangh mingh 2022 naaiv hnyangx. Yiem naaiv zaang mbuo lomh nzoih hoqc gorngv taux ginv mingh tin-dorngh. Ging-Sou yiem Matv^taai Sou da'7 zaang, yiem 13 mingh taux 14 yiemc. Matv^taai Sou da'7 zaang, 13 mingh taux 14 yiemc. Tov meih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih mangc yaac muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei. Jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv haic. Mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei. Jauv yaac aqc duqv yangh, lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo doqc jiex daaih naaiv kang Ging-Sou, mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc gorngv taux ginv mingh tin-dorngh. Yiem naaiv baamh gen, mbuo oix mingh taux haaix norm dorngx, sienx gorngv maaih camv diuh jauv bun mbuo haih mingh duqv taux nyei. Go deix, fatv deix, fai ngaaic deix, kouv deix hnangv. Mv baac yiem tin-dorngh caux deic nyuoqc nyei dorngx maiv zeiz hnangv naaic. Tin-dorngh se kungx dongh hepc wuov diuh jauv fai hepc wuov dauh gaengh mbuo cingx haih mingh duqv taux hnangv. Deic nyuoqc nyei dorngx se haaix diuh jauv mbuo yaac mingh duqv taux. Ging-Sou gorngv naaiv se benx jangv wuov dauh gaengh fai jangv wuov diuh jauv, weic zuqc mbuo mingh naaiv diuh jauv maiv zuqc maaih haaix nyungc daaih nyauv zuqc mbuo, laanh zuqc mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo yangh haaix diuh jauv. Jiex daaih ndaangc wuov hnyangx mbuo yangh haaix diuh jauv? Mbuo yangh jangv wuov diuh fai hepc wuov diuh? Fai yie caux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic mbuo ngaam souv jienv jauv-caax, mbuo maiv gaengh hiuv duqv mingh haaix diuh, mingh hepc wuov diuh fai jangv wuov diuh? Se gorngv mbuo ngaam yangh jienv jangv wuov diuh jauv, dongh zuqc mietc wuov diuh jauv nor, gaanv gaanv nyei goiv hnyouv nzuonx daaih, mingh bieqc hepc wuov dauh gaengh, yangh hepc wuov diuh jauv, bun mbuo lomh nzoih duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv mbuo ngaam souv jienv jauv-caax, mbuo maiv gaengh hiuv duqv mbuo oix mingh haaix diuc jauv, tov meih dingc aqv, maiv dungx ngaih, weic zuqc ziangh hoc bun yie caux meih nzauh heix maiv maaih camv. Ndaangc mbuo lomh nzoih hoqc jienv muonc nyei gorngv taux i diuc jauv naaiv, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuc nzung ndaangc oc. Ginv mingh tin-dorngh. Mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc mingh buo kang. Da'yietv se mbuo oix zuqc zaah mangc gaax mbuo bieqc haaix dauh gaengh. Mbuo bieqc jangv wuov dauh gaengh fai hepc wuov dauh gaengh. Mbuo yangh jangv wuov diuh jauv fai hepc wuov diuh jauv, fai mbuo ngaam yiem jienv jauv-caax mbu'ndongx. Da'nyeic, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mingh naaiv deix i diuh jauv naaiv se ganh nyungc. Da'faam, mbuo oix zuqc hiuv duqv naaiv deix i diuh jauv dorh mbuo mingh taux nyei dorngx se maiv fih hnangv. Da'yietv se oix zuqc zaah ganh. Mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv yiem jienv naaiv 2022 nyei hnyangx-daauh, naaiv se yietc norm qangx longx haic nyei, bun taux yie ganh caux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic longx haic nyei bun mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh. Dongh mbuo gan jienv Ziouv mingh, Ziouv nyei waac yaac gorngv, naaiv baamh gen kungx maaih i dauh gaengh fai i diuh jauv hnangv, se jangv wuov dauh gaengh caux hepc wuov dauh gaengh, fai jangv wuov diuh jauv caux hepc wuov diuh jauv. Liuz hitv norm ziangh hoc tov mbuo ganh zaah mangc gaax, mbuo bieqc hepc wuov dauh gaengh fai jangv wuov dauh gaengh. Se gorngv mbuo bieqc hepc wuov dauh gaengh, yangh hepc wuov diuh jauv, mbuo hungh haic zaah nyei. Naaiv se mbuo a'hneiv Ziouv Tin-Hungh nyei zien leiz, zorqv Ziouv Tin-Hungh nyei leiz-latc daaih baav jienv. Mbuo yangh jienv Ziouv Tin-Hungh nyei latc gaengh mbu'ndongx mingh, mbuo maiv oix ziqc zuiz caux Ziouv, mbuo maiv oix zoux bun Ziouv nzauh, mbuo maiv oix caux Ziouv doix-dekc, mv baac a'hneiv Ziouv Tin-Hungh nyei zien leiz. Mbuo a'hneiv zorqv Ziouv Tin-Hungh nyei leiz-latc daaih fei fangv, fih hnangv nyei zorqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih yiem jienv mbuo nyei maengc, zaangh jienv mbuo nyei hnyouv, weic maiv bun mbuo dorngc zuiz caux Ziouv. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 11 yiemc gorngv nor, Yie zorqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih zaangh jienv hnyouv, weic maiv bun yie baamz zuiz dorngc Ziouv. Dongh mingh hepc wuov dauh gaengh nyei mienh, ninh haiz Ziouv Tin-Hungh nyei leiz-latc, Ging-Sou nyei leiz daaih baav jienv ninh naaic, maiv maaih haaix nyungc daaih hniev bun ninh fai aqc bun ninh, mv baac ninh haiz a'hneiv nyei, haiz buangv hnyouv zoux, yaac a'hneiv gan nyei. Yiem Ging-Sou donv daaih nyei jauv, donv daaih nyei leiz, ninh yaac maiv oix caux doix-dekc, weic zuqc ninh hiuv dingc gorngv Ziouv Tin-Hungh maaih kuv za'eix yiem ninh nyei maengc. Dongh haaix nyungc Ging-Sou haangh, haaix nyungc Ging-Sou donv nor, yietc zungv longx bun ninh. Ninh nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen, ninh a'hneiv nyei bun Ziouv Tin-Hungh dorh ninh. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc yaac oix kungx bun Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Bieqc jangv wuov dauh gaengh fai yangh jangv wuov diuh jauv, yietc nzengc mbuo gorngv dongh yietc zungv mienh muoz-doic mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh. Zeiz nyei, mv baac se gorngv mbuo mv faix fim nor, dongh mbuo gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc sienx Ziouv, mbuo gorngv mbuo bieqc hepc wuov dauh gaengh, yangh hepc wuov diuh jauv, mv baac zien-zien nor mbuo nyei nzuih nyiemc hnangv, mv baac mbuo nyei zaux corc laamx jienv yangh jangv wuov diuh jauv mingh nyei. Weic zuqc Ziouv nyei waac yiem da'luoqc yiemc wuov bun yie caux mbuo mienh muoz-doic duqv hiuv, yangh naaiv diuh jauv nyei mienh se camv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei. Weic zuqc yangh naaiv diuh jauv jangv maiv maaih haaix nyungc daaih kuaatv zuqc mbuo, maiv maaih haaix nyungc daaih nyauv fai baeng zuqc mbuo. Mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi sienx Ziouv nyei mienh liuz, yangh naaiv diuh jauv nyei mienh yaac camv haic. Ninh mbuo gorngv nyiemc nzuih sienx Ziouv hnangv, mv baac nor ninh mbuo hnyouv zien-zien leih go Ziouv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Ziouv, ninh mbuo bieqc hepc wuov dauh gaengh, mv baac zien-zien nor ninh mbuo zaux ngam laamz yangh jienv jangv wuov diuh jauv mingh. Yiem gan jienv Ziouv mingh nyei ziangh hoc, Ziouv maaih leiz maaih lingc daaih baav jienv mbuo, hatc jienv mbuo, hangh jienv mbuo nyei. Mv baac yietc zungv Ziouv Tin-Hungh nyei leiz-latc naaiv, ninh mbuo haiz maiv kuaatv zuqc ninh mbuo, ninh mbuo haiz maiv ging dongz zuqc ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo maiv zorqv Ziouv Tin-Hungh nyei leiz-latc, maiv zorqv Ziouv Tin-Hungh daaih zoux da'yietv. Ninh mbuo nyei ziangh maengc zorqv ninh mbuo daaih zoux da'yietv, zorqv ninh mbuo daaih zoux mbu'ndongx. Naaiv nyungc mienh naaiv nzuih nyiemc sienx Ziouv nyei, mv baac cuotv ga'nyiec mienh mangc maiv hiuv duqv naaiv dauh gorx-youz fai dorc nziex naaiv ninh sienx Ziouv fai maiv sienx. Cuotv liuz i nyungc mienh mbuo ngam gorngv jiex daaih, corc aengx maaih deix souv jienv jauv-caax nyei. Yiem jienv jauv-caax, maiv gaengh hiuv duqv mbuo mingh haaix diuh jauv nyei mienh, se hnangv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv yaac haiz horpc, baamh gen nyei jauv yaac haiz horpc. Maiv oix ginv dongh yangh haaix diuh jauv, oix mingh nzengc i diuh jauv. Mingh Tin-Hungh wuov bung yaac haiz nzauh ndortv njiec baamh gen wuov bung, maiv duqv zoux naaiv nyungc, maiv duqv zoux wuov nyungc. Mingh baamh gen wuov bung yaac nzauh heix mienh gorngv, naaiv dauh gorx fai youz, dorc fai muoc, sienx Ziouv daaih, ninh nyei diex maac corc sienx nyei, ninh nyei muoz-doic corc sienx nyei, mv baac ninh corc zoux naaiv nyungc orv. Fai mingh baamh gen, nzauh heix mienh zorqv mbuo cuotv jiu-baang, aav dangh mbuo butv baengc, nzauh heix maiv maaih dorngx jouh. Weic naaiv maaih jiepv zaux souv jienv jangv wuov diuh jauv, maaih jiepv zaux souv jienv hepc wuov diuh jauv. Liuz m'nqorngv hnamv mingh i diuh jauv, hnamv gorngv, jangv wuov diuh mbuo yaac haih bangc duqv deix, hepc wuov diuh mbuo yaac haih bangc duqv deix. Mienh muoz-doic aac, dongh naaiv nyungc mienh mbuo hiuv dingc gorngv ninh maiv haih mingh duqv taux tin-dorngh guoqv. Mbuo hnamv hnangv gorngv ninh maiv mingh zaaix, maiv mingh mbiaauc, maiv mingh bieqc hepc wuov dauh gaengh, yaac maiv mingh bieqc jangv wuov dauh gaengh. Mv baac zien-zien nor, ninh ngam bieqc jangv wuov dauh gaengh, yangh jangv wuov diuh jauv nyei. Taux setv mueiz, Ziouv oix guei ninh bieqc dongh yangh jangv wuov diuh jauv, oix zorqv ninh zoi bieqc yiem siouc kouv nyei dorngx, se dongh deic nyuoqc, zuqc mietc nyei dorngx, yiem wuov ngaatc nyaah ngaatc ceiv nyei diev. Mienh muoz-doic aac, mbuo ngam gorngv jiex daaih nyei buo nyungc mienh, i norm ziangh hoc tov meih ganh zaah mangc gaax meih dongh haaix dauh oc. Da'nyeic kang se mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mingh naaiv deix i diuh jauv naaiv se maiv fih hnangv. Ih jaax hnoi maaih camv mienh nyei, ninh mbuo oix mingh tin-dorngh, oix duqv yietc liuz nyei maengc nyei, mv baac zien-zien ninh mbuo maiv oix siev jienv naaiv baamh gen dongh njien-youh nyei jauv, maiv oix siev jienv naaiv baamh gen dongh ninh mbuo maaih nyei jauv. Liuz ziouc nduov ganh, nziex naaiv nyungc yie corc zoux duqv, wuov nyungc yie yaac zoux duqv, zoux bun ninh mbuo nyei sienx fim ninh mbuo sienx cou nyei, jiez gorn baamz zuiz faix nyei, dorngc faix nyei, haiz Ziouv maiv dingc zuiz. Liuz aengx gunv zoux gunv dorngc jienv hlo, yaac haiz Ziouv maiv dingc zuiz, liuz ziouc bungx laangc nyei baamz zuiz, zoux hnangv maiv sienx Ziouv nor. Mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, mingh dongh i diuh jauv naaiv se maiv fih hnangv. Jangv caux hepc se ka'lengc. Baamh gen caux Tin-Hungh nyei jauv maiv fih hnangv, weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Bieqc hepc wuov dauh gaengh fai yangh hepc wuov diuh jauv, naaiv se Ziouv heuc mbuo oix zuqc mingh. Mv baac dongh jangv wuov diuh jauv fai jangv wuov dauh gaengh, Ziouv hatc mbuo, heuc mbuo maiv dungx mingh. Ih jaax hnoi maaih mienh camv nyei zieqv maiv duqv. Mingh naaiv deix i diuh jauv naaiv se maiv fih hnangv. Ninh mbuo gorngv nziex ndaic juangc jienv mingh duqv nyei, sienx deix Ziouv yaac duqv nyei, sienx deix mienv yaac duqv nyei. Mv baac Ziouv gorngv Ziouv se nzaeng jienv mbuo, Ziouv oix mbuo benx Ziouv nyei hnangv, maiv oix mbuo benx deix Ziouv nyei liuz benx deix Saadaan nyei. Ziouv Tin-Hungh se cing-nzengc haic. Ziouv maiv oix dongh ninh njoux mbuo leih ndutv zuiz, fioux mbuo cing-nzengc daaih liuz, mbuo aengx bun zuiz longc deix, aengx bun Ziouv longc deix. Ziouv maiv oix hnangv naaic. Ih jaax hnoi maaih jaav leiz camv haic cuotv daaih, zoux bun mienh sienx cou. Haiz haih bung njaaux yaac haih horpc, haih bung njaaux yaac zien, zoux bun Ziouv Yesu Giduc nyei fangx yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei sienx fim, gunv zoux gunv hmuangx jienv mingh, gunv zoux gunv tuix jienv mingh. Liuz ga'nyiec nyei zienh, ga'nyiec nyei ziouv gunv zoux gunv hinc yaangh jienv daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc nor, tov mbuo oix zuqc faix fim. Yaac tov mbuo maiv dungx sienx zorpc, weic zuqc naaiv deix i dauh gaengh, naaiv deix i diuh jauv naaiv maiv fih hnangv. Hepc se kungx mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc nduqc dauh hnangv, mbuo cingx daaih duqv njoux. Hepc nyei gaengh fai hepc nyei jauv, aqc duqv mingh nyei jauv, se beiv taux mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc liuz, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei leiz-latc daaih baav jienv, hangh jienv mbuo, heuc mbuo oix zuqc hnamv mbuo nyei win-wangv. Mienh zioux mbuo, mbuo oix zuqc daux gaux ceix fuqv bun mienh, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Naaiv deix jauv naaiv za'gengh aqc nyei bun taux yie caux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo mv maaih Ziouv Yesu Giduc yiem mbuo nyei maengc nor, naaiv deix yietc zungv naaiv mbuo gengh haih aqc duqv zoux nyei. Mv baac mbuo dongh bieqc hepc wuov dauh gaengh, mbuo gan jienv Ziouv mingh, Ziouv oix mbuo zoux duqv dongh naaiv deix yietc zungv. Ziouv bun qaqv bun mbuo, Ziouv Singx Lingh yaac yiem mbuo nyei maengc tengx qaqv bun mbuo haih zoux duqv dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Jangv wuov dauh gaengh fai jangv wuov diuh jauv, naaiv se beiv taux mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo sienx Ziouv liuz, mv baac nor mbuo mv oix ei Ziouv Tin-Hungh nyei leiz-latc dorh, mbuo bungx laangc mbuo nyei ziangh maengc, bungx laangc dongh mbuo zoux nyei jauv, bungx laangc dongh mbuo hnamv caux zoux nyei sic, yietc zungv doix nzengc naaiv baamh gen. Se gorngv maiv maaih Ziouv Tin-Hungh nyei leiz-latc daaih baav, maiv maaih haaix nyungc daaih hangh mbuo, haaix nyungc mbuo gunv bungx laangc nyei zoux, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, taux setv mueiz mbuo zoux nyei yietc zungv mbuo oix zuqc ndaam-dorng, mbuo oix zuqc siemv zuiz. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Gorngv Seix Zaangc 11 zaang, yiem da'juov yiemc gorngv hnangv naaiv, Mienh lunx mienh aac, yiem meih nyei hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc gunv orn-lorqc. Yiem meih lunx nyei hnoi-nyieqc gunv bun meih nyei hnyouv njien-youh. Meih nyei hnyouv oix zoux nyei gunv zoux. Meih nyei m'zing buatc haaix nyungc gunv mangc aqv. Mv baac oix zuqc hiuv duqv ziux meih zoux nyei naaiv deix yietc zungv sic Tin-Hungh oix siemv. Naaiv yiemc Ging-Sou, Ziouv Tin-Hungh oix bun yie caux mbuo yietc zungv, bun mbuo hiuv duqv gorngv, dongh mbuo zoux nyei yietc zungv nyungc-nyungc, taux setv mueiz wuov norm hnoi Tin-Hungh oix siemv. Bieqc hepc wuov dauh gaengh, yangh hepc wuov diuh jauv, mingh taux setv mueiz mbuo duqv zipv. Bieqc jangv wuov dauh gaengh, yangh jangv wuov diuh jauv, taux setv mueiz mbuo zuqc ndaam-dorng, mbuo zuqc siemv, mbuo zuqc dingc zuiz. Naaiv se mbuo caux jienv hoqc gorngv mingh taux jangv wuov dauh gaengh caux hepc wuov dauh gaengh, fai jangv wuov diuh jauv caux hepc wuov diuh jauv maiv fih hnangv. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv hoqc mingh da'faam kang, liuz mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ndaangc oc. Mbuo yiem naaiv baamh gen maaih i diuh jauv, mingh zuqc mienh nyei gaengh se jangv nyei jauv. Mienh camv yangh kuv yangh nyei, jangv nyei jauv mingh zuqc mienh, zuqc faix fim yaac sueiv meih nyei hnyouv ginv yangh. Bieqc duqv yie liuz maengc nyei jauv gengh se lorz buonc nyei mienh za'gengh zunc. Heuc jienv Ziouv aac Ziouv, maiv dauh dauh duqv bieqc caux Ziouv yiem mbuo tin-dorngh guoqv. Kungx dongh oix Zaangc Diex nyei eix mbuo daaih, haih duqv bieqc caux Ziouv yiem mbuo tin-dorngh. Taux siemv zuiz nyei wuov hnoi, mienh camv heuc Ziouv nyei mbuox, Yesu gorngv ganh biauv nqoi sienx kouv Ziouv Yesu, bun Singx Lingh nzauh nzengc mbuo nyei yietc zungv zuiz, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Yie duqv yietc liuz maengc nyei jauv gengh se hemx lorz buonc nyei mienh za'gengh zoqc. Heuc jienv Ziouv aac Ziouv, maiv dauh dauh duqv bieqc caux Ziouv yiem mbuo tin-dorngh guoqv. Kungx dongh oix Zaangc Diex nyei oix mbuo daaih, haih duqv bieqc caux Ziouv yiem mbuo tin-dorngh. Taux siemv zuiz nyei mbuo hnoi, mienh camv heuc Ziouv nyei mbuox. Yesu gorngv ganh biauv nqoi yie maiv hiuv meih. Zinh ndaangc maiv gaengh sienx, zoux waaic wuov deix mienh, ih zanc sienx kaux Ziouv Yesu, bun Singx Lingh nzauh nzengc mbuo nyei yietc zungv zuiz, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Bun Singx Lingh nzauh nzengc mbuo nyei yietc zungv zuiz, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Da'faam kang se mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo bieqc naaiv deix i dauh gaengh yangh i diuh jauv jangv caux hepc naaiv se dorh mbuo mingh taux nyei dorngx maiv fih hnangv. Ziouv nyei waac mbuo duqv doqc jiex daaih yiem Matv^taai Sou da'7 zaang 13 mingh taux 14 yiemc, bun mbuo duqv hiuv jangv se mingh taux zuqc mietc nyei dorngx. Hepc se mingh taux duqv njoux fai duqv yietc liuz nyei maengc nyei dorngx. Naaiv Ziouv nyei waac za'gengh gorngv mengh gau bun yie caux mbuo mienh muoz-doic, bun mbuo lomh nzoih duqv hiuv. Naaiv deix i diuh jauv se dorh mbuo mingh taux nyei dorngx se maiv fih hnangv. Maaih yietc diuh jauv dorh mbuo mingh taux tin-dorngh, maaih yietc diuh jauv dorh mbuo mingh taux deic nyuoqc. Mienh muoz-doic aac, Ziouv nyei waac gorngv hnangv naaic, mbuo sienx Ziouv daaih mbuo yaac hiuv hnangv naaic. Mv baac yie caux mbuo mienh muoz-doic mbuo yiem naaiv yangh gen, mbuo gan jienv Ziouv mingh. Se gorngv mbuo maiv faix fim nor, mbuo hungh haic nyei la'kuqv dongh naaiv norm dorngx. Liuz zoux bun mbuo nyei ziangh maengc, mbuo yiem naaiv yiemh gen gan jienv Ziouv mingh, mbuo mv faix fim, mbuo ziouc bungx laangc mbuo nyei maengc gan jienv mbuo nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv, zoux bun mbuo nyei sienx fim yietc hnoi yietc hnoi mau jienv njiec, zoux bun mbuo gunv zoux gunv leih go Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nzuih nyiemc gorngv mbuo gan jienv Ziouv mingh, nzuih nyiemc gorngv mbuo bieqc hepc wuov dauh gaengh, horpc zuqc yietc hnoi mbuo zuangv Ziouv, yietc hnoi mbuo gauh nitv fatv Ziouv deix, mv baac gunv zoux mbuo gunv leih go Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maiv hiuv duqv gorngv jangv caux hepc nyei gaengh se dorh mbuo mingh taux i norm dorngx ka'lengc nor, zoux bun mbuo hungh haic nyei bieqc dorngc hnyouv. Mbuo haaix zoux haaix nyungc yaac duqv, sienx haaix nyungc yaac duqv. Mbuo bieqc hnyouv hnangv naaic nor, za'gengh siem haic bun taux mbuo nyei maengc. Hepc wuov dauh gaengh se dorh yie caux mbuo mienh muoz-doic mbuo mingh taux tin-dorngh guoqv, njien-youh yietc liuz yiem wuov, maiv maaih youh nzauh. Tin-dorngh guoqv se njien-youh orn-lorqc haic nyei guoqv. Yiem naaiv baamh gen maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv yiem wuov tin-dorngh guoqv. Tov mienh muoz-doic mbuo maiv dungx hnamv gorngv zorqv yiem naaiv baamh gen dongh njien-youh nyei dorngx mbuo zorqv daaih jaa tim ziex cin ziex waanc nzunc liuz haih beiv duqv yiem wuov tin-dorngh njang-laangc orn-lorqc nyei guoqv. Weic zuqc baamh gen maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv yiem wuov tin-dorngh guoqv. Mienh muoz-doic aac, gengh njien-youh gau. Ziouv Tin-Hungh gorngv tin-dorngh guoqv se benx mbuo nyei biauv. Weic naaiv heuc mbuo oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, liuz mbuo ziouc haih nzuonx duqv taux mbuo nyei biauv. Weic naaiv tov mbuo lomh nzoih mbuo ginv yangh dongh hepc wuov dauh gaengh, yangh hepc wuov diuh jauv, liuz mbuo ziouc haih nzuonx duqv mbuo nyei biauv oc. Ziouv Tin-Hungh nyei waac gorngv, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo se kungx benx kaeqv mienh hnangv. Mbuo nyei yietc liuz nyei biauv se yiem wuov tin-dorngh guoqv. Weic naaiv, se gorngv yiem 2021 meih maiv gaengh hiuv duqv meih yangh haaix diuh jauv nor, yiem 2022, tov meih ginv bieqc hepc wuov dauh gaengh, yangh hepc wuov diuh jauv, yaac siev jienv ziex nyungc kouv nyei, mv baac taux setv mueiz meih haih nzuonx duqv taux tin-dorngh guoqv, se dongh Ziouv Yesu nzuonx mingh liuc leiz ziangx nyei dorngx, liuz aengx daaih zipv yie caux mbuo yietc zungv dongh sienx ninh nyei mienh. Mv baac jangv wuov dauh gaengh fai jangv wuov diuh jauv se dorh mbuo mingh zuqc mietc yiem wuov deic nyuoqc yietc liuz ngaatc nyaah ngaatc ceiv nyei diev. Tov mbuo mienh muoz-doic mbuo yaac maiv dungx hnamv fai maiv dungx funx gorngv yiem deic nyuoqc se jorm hnangv yietc baav douz fai yietc norm domh douz nzauc hnangv. Mbuo sienx dingc gorngv deic nyuoqc se yietc norm dorngx gauh jorm jiex, gauh kouv jiex dongh mbuo baamh mienh haih hiuv duqv taux. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen mbuo nyei sin, mbuo nyei orv naaiv yietv kuatv zuqc douz, mbuo ziouc haiz jorm, mbuo haiz mun haic aqv. Mv baac taux wuov norm hnoi, Ziouv Tin-Hungh oix liemh mbuo nyei orv sin caux lingh wuonh zorqv mbuo zoi njiec yiem wuov deic nyuoqc ngaatc nyaah ngaatc ceiv nyei diev. Mbuo yaac sienx gorngv yiem deic nyuoqc wuov norm sin se mv zeiz dongh hitv mbuo wuov norm sin. Mbuo naaiv norm sin zuqc douz haih qui, zuqc douz haih yuqc. Mv baac taux siemv zuiz wuov norm hnoi, mbuo nyei sin zuqc zoi njiec yiem wuov deic nyuoqc, yietc liuz buov maiv qui, yietc liuz buov maiv yuqc. Ziouv Tin-Hungh oix zorqv liemh mbuo nyei lingh wuonh, liemh mbuo nyei orv sin zoi njiec yiem wuov deic nyuoqc, yietc liuz yietc seix yiem wuov ngaatc nyaah ngaatc ceiv nyei diev. Fei duqv wuov norm ziangh hoc mbuo zuqc buov dangh hnangv mbuo daic mi'aqv. Mv baac mv daic, mbuo zuqc yiem wuov yietc liuz yietc seix nyei zuqc siouc kouv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh maiv siou qiex. Qiex naaiv se Ziouv Tin-Hungh bun daaih. Ziouv maiv siou nor, mbuo oix daic nyei, mv baac mbuo maiv haih daic. Mbuo zuqc yiem wuov yietc liuz zuqc siouc kouv, ziangh aengx gauh kouv daic. Naaiv se mbuo gorngv taux jangv caux hepc wuov dauh gaengh, jangv wuov diuh jauv caux hepc wuov diuh jauv. Naaiv deix i dauh gaengh, naaiv deix i diuh jauv dorh mbuo mingh taux nyei dorngx se ka'lengc nyei. Hepc wuov dauh gaengh fai hepc wuov diuh jauv se dorh mbuo mingh taux tin-dorngh njang-laangc nyei guoqv, yiem wuov yietc liuz baengh orn, yietc liuz njien-youh, yaac yietc liuz duqv caux Ziouv yiem. Wuov norm ziangh hoc mbuo maiv zuqc mba'hnoi ziux mbuo, weic zuqc Ziouv zoux mbuo nyei njang. Jangv wuov dauh gaengh fai jangv wuov diuh jauv se dorh mbuo zuqc mingh taux wuov deic nyuoqc, yiem wuov yietc liuz yietc seix zuqc siouc kouv. Wuov zanc mbuo maiv maaih ziangh hoc daaih goiv hnyouv guangc zuiz, maiv maaih ziangh hoc daaih goiv hnyouv sienx Ziouv aqv. Weic naaiv, hitv yaac yietc norm ziangh hoc longx haic nyei bun taux yie ganh caux meih zaah mangc gaax mbuo ganh, mbuo bieqc jangv wuov dauh gaengh fai bieqc hepc wuov dauh gaengh. Se gorngv 2021 jiex daaih wuov hnyangx mbuo yangh dongh jangv wuov diuh jauv, bieqc jangv wuov dauh gaengh nor, tov mbuo goiv mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih bieqc hepc wuov dauh gaengh, yangh hepc wuov diuh jauv, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv hepc wuov dauh gaengh, hepc wuov diuh jauv dorh mbuo mingh taux duqv yietc liuz nyei maengc, maiv zuqc yiem wuov deic nyuoqc yietc liuz nyei zuqc siouc kouv. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo ziangh hoc nzengc njiec aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix njien-youh, yaac caux jienv meih mbuo yietc zungv dongh yiem oc. Da'nyeic nzunc mbuo aengx duqv buangh jiex yiem naaiv.